Khrist sungah kong it thuzui u le nau, nu le pate, tuni i sim lungdamna Lai Siangtho in ah John a lian 7 a neu 40 panin ah 53 ciang ahi hi. Hih lungdamna Lai Siangtho sungah en le hang in ah, Nicodemus i thu kimu ding hi. A thu i zak ma in ah, mihonpite in ah Topa Jesu pen bangci bangin ah mu uh hiam cih thu ahi hi. Topa Jesu pen pawlkhatte in ah kamsangpa hi a ci pawlkhat om hi. Pawlkhatte leuleu in ah, Galilee mi Joseph i tapa hi lel hi ci-in ah a mu zong pawlkhat om hi. Pawlkhatte leuleu in ah Khristu Messiah ahi hi ci-in ah, a sang a um zong na om uh hi. Hih mite i muhna tungtawnin ah Topa Jesu in ah amaute i muhna tungtawnin na sem lo zaw in ah ama i sep dih bawl dih a kilawm a kituakte a sepna thu i mu hi. Tun tu laitak in ah mi tampi tak in ah sep le bawlna tungtawnin ah, kiuiphan in kimawhsak in ahi zongin, a tuamtuam om hi. Topa Jesu mahmah zong en le hang in ah a mawhsak mi tampi tak na om hi. Diakdiak in ah Pharisee-te, laitheite in ah, na mawhsak uh hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah hih mawhsaknate pen na awlmawh se lo hi. Bangzah takin ah a kimawhsak hangin, bangzah takin ah a khelhna a kizon hangin, amah in ah ama i nasep dih ahi a Pa i sawl, ka Pa i deihna bang a sem dih in ah hong pai hing cih, thu meiletpi tawh na hong sem to suak lel hi. Tuni mahmah zongin ah galkapte sawl in ah, Topa Jesu muhdahna tawh mat dih in ah, palikte sawl in ah, a paina thu, i mu hi. Ahi zongin ah Topa Jesu kiang hong tun tak uh ciangin ah hih palikte in ah, Topa Jesu pen man ngam lo hi. Bang hang hiam cih leh ama i thugente in ah vang nei hi ci, ama i thuneihna, ama i thugennate a zak uh tak ciangin ah hih mipa in ah mi mawkmawk hi lo hi, a thugente in ah vang nei hi, a thugente in ah, thuneihna tampi tak a lak hi ci a muh tak ciangin ah, tua a man dih a pai palikte nangawn, kileh kik in ah man lo in ah a inn ah ciah kik uh hi ci hi. Tua ahih manin ah hih Topa Jesu i vang neihna, Topa Jesu in ah ama a bawlsia nuam, a nawngkaisak nuam a om hangin ah ama i sep dih bawl dihte, ama i gen dih thu, lungdamna thute, nungkil loin, gen veve, tangko veve hi. Tua manin ah, hih ama kiangah hong pai pawlkhatte, mi tampi tak in ah a nial hangin ah a tampi tak mah in ah sang uh hi. Tua a sangte lakah hih tak ciangin zong tuni Nicodemus a kici mipa zong na pai hi. Amah pen Judah mi nam khat ahihna tawh Topa Jesu pen mi muhna ah sang ngam lo, mi muhna ah, hopih ngam lo ahi hangin ah, zan in ah va pai in ah amah tawh thu na kikumkhawm ahi hi. Hih Nicodemus i upna pen a masa penpen in ah, zan in ah mite i muh loh kal in ah va pai hi. Ahi zongin ah tuni i sim lungdamna Lai Siangtho i et kik tak ciangin ah, mite i mawhsak dih nangawn, lau nawn lo in ah bang na ci hiam cih leh, hih mipa i, hih Topa Jesu in ah thuman thutak a genpa ahihna thu, mite a lawm a gualte lakah, na pulak kha ngam ta hi. Upna i cih ute naute tua bang dan ahi hi. A masa penpen in ah i upnate, mite lakah pulak ngam lo kha dih hang. Mite lakah, um ing ci-in ah, teci pang ngam lo kha. Ahi zongin ah hih Nicodemus in ah ama i upna pen ni khat sang ni khat hong khangto in ah, ni khat sang ni khat, Topa Jesu tawh hong kinai semsem in ah a tawpna bangzah ciang na hiam cih leh Topa Jesu in ah singlamteh sihna a thuak tak ciang a luang a pham dik a sen in ah hong tung hi. Tua manin hih Nicodemus i cih pen ama i upna sungah ni khat sang ni khat khangto in ah upna lamah eite adingin ah a etteh huai mi khat ahihna zong tuni in ah hih Lungdamna Lai Siangtho in ah eite hong theisak hi. Tua manin ah ei adingin ah Topa Jesu in ah kua hiam? Ei adingin ah Topa Jesu in ah Gumpa taktak hi, Khristu hi, Messiah hi. Tua manin ah i upnate Nicodemus mah bangin ah a khangsak semsemte, bangzah takin ah lauhuaina a om phial zongin, eite in ah Topa Jesu taisan lo in ah Calvary mual dong, a sihna Calvary singkhuam phung dong le ama i kivuina hankhuk sung dongah eite in ah a nung a zui, nungzui man taktakte i suah theih nadingin ah hanciam ni ci-in ah tuni in ah a thakin ah kihanthawn hi. Vekpi in ah, vekpi tungah Topa Pasian in ah thupha hong pia ta hen.